Ngaba siyama so? Are we together? Yes. Namhlanje sahoya kakhulu Today we will care more into ezithethwa ngabantu. About the things that people say. If ungumuntu ongayihoyiyo You are a person who into does not kaThixo care onayo, about the thing of kulula God you have. utyhafiswa ngabantu. It's easy to be discouraged by people. Yabona utyhila iBhayibhile. You see, now you are turning Awusakwazi your Bible. nondiva. You are unable to Awundiva hear me. ezotyhila iBhayibhile, You don't even awundiva. hear me. So umoya wakho uyadinga So your spirit, uqeqeshe umoya wakho. You need to train it. Makube khona izinto umoya wakho okwazi Let there be uzenza. that your spirit is able to do. Ukuba ngabana ungumntu If you are a person ongahoyanga who has okulapha no care kuwe about ngaphakathi, what is inside of you, kulula ukutyhafiswa ngabantu ngomso it's ngobomi bakho. easy to be discouraged by people in your life. Kulula. It's easy. Kulula uxelelwa ngomnye umntu It's easy to be into ongeyiyo uyamkele. told by someone else what something that you are not, and then Kulula you accept uxelelwe it. ngomnye umntu into engeyiyo Told uyamkele. something that you are not, and then you accept it. Nomntwana esikolweni kulula uxelelwa Even a ngutitshala uba student "Ah, can be told by a teacher usiphukuphuku," that you are a fool, ayamkele umntana loo and then the student accepts ngenxa that yento yobana because akaziqhelisanga ukwazi the uba student has not got himself known yintoni that ekuye what ngaphakathi. is inside of that student. Ngapha kwezinto Beyond the things ezifakwayo ngaphakathi, that are being deposited inside, ezifakwa nguThixo, deposited by God, ezifakwa sithi ngaphakathi deposited by kwethu, us inside of ezifakwa us, lutshaba, deposited by the ezifakwa enemy, nguSathana ngaphakathi deposited by kwethu, Satan inside. usuke uThixo aphinda afake God ilizwi lakhe, deposits his athanda uba ilizwi lakhe and likes that his malifakeke ngaphakathi be kwethu deposited inside of us. ngapha kwento ezifakwayo, More than the thing that have been deposited. Ngapha kwezinto esizelwe Beyond nazo the thing that you are born with, azifake that sisesibelekweni, he had deposited while we ngapha were in the womb. kwezinto esiphume More than the kuye, thing that we came from him, siphume kuThixo came sinazo, from God, sangena and esibelekweni, then we entered the womb. ngapha kwezo zinto ezifakwe Beyond kuthi, those things that have been deposited, uphinde uThixo God still athanda uba ilizwi lakhe that his way malifakwe to ngaphakathi be kwethu. deposited inside of us. So sihoye ntoni? So which one do we Sihoye care? We ngaphandle, care about our outward kodwa appearance, ubutyebi bungaphakathi kwethu. as our wealth is inside of us. Sihoye We umphandle, care about the kodwa outside, ubutyebi but wealth bungaphakathi kwethu. is inside of us. Sihoye uba We care about ekhabhathini akokutya, in the cupboard there's no umbani food. uphelile. Sihoye We umphandle. care about the Ndinxibe outside. njani? What am I wearing? Nantoni? What do I have? Sihoye umphandle, We care about the yet outside. ubutyebi Yet wealth bethu bungaphakathi is kwethu. inside of us. Ngapha kwento ezifakwayo, Beyond the thing that have been deposited, usuke uThixo wagqibezela ngothatha God umoya concluded by taking the ubukunyana spirit wakhe that was in his na son wathi mawufakwe and ngaphakathi. said, "Let it be deposited inside of us." Yo. Inkulu into engaphakathi kwethu. So much great thing that is inside of us. But kuhambo lethu kobubomi, But our journey asihambi in this life, we don't go sijonge uba sikhuphe looking ngaphakathi. at taking it out. Kolu hambo In lobomi, this journey of life, sihamba sifuna ukhongozela we ngaphandle, go and ngubani then we work ondiphayo, together. Who gives? ngubani ondiphayo, Who gives me? kanti into ezininzi zingaphakathi Yes, kwethu. many things are inside of us. Amagqwirha ayibona kuqala Which le is nto abantu bengayiboni. Spotted from the beginning Namagqwirha before people. nawo Even witches azixeba okay tell kwaba themselves that in this ones, kwaba in this uThixo ones, angakwazanga ufaka that ilizwi God lakhe, was unable to kwaba deposit his way. bangalamkelanga ilizwi To those ones who have not likaThixo, accepted kwaba the word of bangamamkelanga God. unyana To those kaThixo, ones who have accepted umoya wonyana the kaThixo. Spirit of the Son of Okay, God. Okay. masikhabe thina singamagqwirha, Let us sifake as umoya wethu nezigulo our spirit, zethu our nezifo sicknesses zethu, and our yonke disease, into abafuna ibona amagqwirha, everything they want athi to see, okay, they say, masifake Okay, let us deposit it apha ngaphakathi kwabo. Inside of them. Yiyo loo nto kuyingozi That's why it's kakhulu dangerous so ukuba empty to be ebomini. empty in life. Kuyingozi It's dangerous. ngoba xa u-empty ebomini, When you are empty in uSathana ufumana life, itshansi yofaka into afuna uyibone elifini Satan yakho. gets a chance to deposit something that he wants to see in your life. Xa u-empty ebomini, When you are empty amagqwirha in life, afake into afuna uyibona isenzeka kuwe ngomso deposit something ebomini that they bakho. Wish to happen to you tomorrow in your life. Ubu-empty endikuchazayo, Being empty, ubu-empty bongabi nalizwi likaThixo Being empty of ngaphakathi not kwakho, having the word of God inside of you. ubu-empty bongabi naThixo Emptiness ngaphakathi of kwakho, not having God ubu-empty inside of bongabi you. namoya Of kaThixo not having the Spirit ngaphakathi of kwakho God inside of you. kunikeza ithuba It gives an opportunity. oba uSathana afake inyoka ngaphakathi Satan kwakho, deposit a snake inside of you. noluphi na uhlobo lomoya Any kind of abafuna spirit ukufaka that they bazawufaka want to phakathi kwakho because u-empty. Because you are empty. Empty. You are empty. Bendisithi I was saying, neebhokhwe xa kunetha imvula once when there's a rain, azibalekeli endlwini nomntu they don't ngaphakathi, go and hide to a person's zibalekela house. kwibhodlo lendlu They go to a house that is ekungekho neglected, bantu that ngaphakathi, there's no people living. zibaleka ziyozikhusela kulaa They ndawo. go and hide there. Iibhokhwe Goats zingumzekelo omhle are a perfect example wee-demons of namaphakathi, demons and witches. Babalekela kwindawo e-empty. Hide and go and hide into something that is not Bayozifihla khona. and then they go and hide there. Uthe uYesu wayicacisa le Even nto, Jesus wathi explained bantu and said, "People endibadalileyo, yazini le nto know this. ngale mimoya ingcolileyo ayifuni kuhlala They don't emathafeni, want to be in the wilderness. Mayiphume emntwini." When it has gone from a person, Ibalekele emathafeni, it goes to the iphinde wilderness izotsheka into yobana and comes back and check. asinofumana chance singene Won't get na. a chance to enter again. Uthi uYesu Jesus says, ziyawufika ii-demons, demons will come. Laa ndlu icocekile. That house empty. Athi omnye, ha, And then another one will xa say, icocekile, if it's so empty, how can baziphinde zibuye? How can they come? Ubani ibona ndiyibonayo Who sees what I'm kulaa saying verse? In that verse? Xa icocekile, When it's clean, njani baziphinde zibuye? how can they come back? Jonga, Listen, i-aim the aim ayikokucoceka is not for it to be clean, ngaphezu kwento yobana more than mawucoceke, that it be clean kuhlale and then remain ilizwi the way nomoya and kaThixo the Spirit ngaphakathi. of God inside. So umntu uyaxeba ya, So another since one say, bekucocekile, yeah, since it was bengafanelekanga uba laa mimoya iphinde Those iyakwazi spirits that ukuya were supposed kwakhona. to come back. Kaloku ucocekile ngenxa yoba laa mimoya Clean, ibiphaa because ingaphandle. those spirits that were So there laa are no longer ucocekile. there. So that person is clean. But ecocekile nje, Though they are clean, u-empty. They are empty. Nantsi indlu, There is a house. uyafika kuyo, You come to it, ufika kumdaka, you find it's dirty, and then uyicoce ibe and then clean. you clean it to be. Emveni koko Afterwards, ufake impahla you ngaphakathi put furniture ngoba ugqibile inside ukucoca kule because ndlu you are done cleaning. uzorenta kuyo okanye That you came to usanduyithenga, rent or you just bought. gqibile You are ngokufaka done. impahla Now you ngaphakathi. put furniture inside. So unophinde ufake enye isofa So you phezu kwenye cannot isofa put a couch on top of another ngenxa uba zikhona because they are phakathi. there inside. So into ebalulekileyo into So, yobana what is mawuphumile laa moya, When that spirit has gone, yintoni ehlalayo kulaa ndawo? what remains? in Ngowuphi that umoya place? What spirit uphaa ngoku? is there now? Lilizwi kabani eliphaa ngaphakathi Whose ngoku? weight is there? Baloli, man of God, Who ndiyaziva says, "Man of lezi. God, I can hear these things"? Banazimamela le nto Who ezikhona. is listening to these things? So siyadinga uhoya So we need to care okungaphakathi kwethu. About what is inside of us. Namhlanje ndifuna niphume apha, Today I want you to leave here niye kujonga phaa, and stop looking out izawuza there. ngapha, It will come this izawuza ngapha direction. impumelelo yam. My No, prosperity will funa come this niphume direction. apha No, you namhlanje, must leave here today. niphume apha nijonge uba iyaphuma Leave here ngaphakathi. looking over something that is going to come inside of you. No, ndifuna ukucingisa ngomfazi I want you to okhulelweyo think about a pregnant woman onothi ngokekhulelwe that while she's pregnant angaboni uba umntwana lo and not mkhulelweyo see the child that she's pregnant with uyazawubuya naye esibhedlele. is the one that will come back on hospital. Uye esibhedlele, You go to the sithi hospital. ndizawubuya nomntwana. Give birth I to a think child. bazawundipha usana phaya. I think they will give me a No, baby there. usana No. azawubuya nalo The baby leli that she will come likuye, back with is the one leli that is in her, lifihlakele the one ngaphakathi kuye. hidden inside of her. Jonga isimanga somntu Here's an amazing thing oba about a umntu person, agcine umntu that a ngaphakathi person kuye. keeps another person inside, So utsho ukuthi iinto ezinkulu which means great things ezomntu of a person zingaphakathi are emntwini. inside of them. Azikho ku-ANC. They are not in the ANC. Ha-a, azikho kuRamaphosa. No, not in Ramaphosa. Zingaphakathi kuwe. They are inside of you. Azikho kulo mbutho, azikho They are kulowa. not in this party That is or why that party. abona befayitha You bodwa will find laba. them fighting alone. Bafayithe, bafayithe. Fighter, you fight. Emveni begqiba ufayitha, After done xa besekoneni bayahagana, When they are in their corner, then they laugh. Bafayitha phaya They fight ngamazwi. there with words. Ipolitiki is about uba umntu Politics athethe into is angayiminishanga. about a person speaking over something that they don't mean. Emveni kwayo, After it, xa besithele ekamereni, when they are hidden from the bayotya camera, bonke. they go and eat together. Akuliwa manyani. They're not really fighting. Hayi, ipolitiki No, nje. it's just politics. Yapolitikwa They are qha. just politics. Yes, ipolitiki lolu hlobo. Politics is like Mhlawumbi this. nawe ndingakucacisela Maybe ngayo. I can explain to you. Yabona umongameli wakusuka le. So your president is coming from overseas. Lo ngengomongameli opolitikayo uzawuthi no uyela ntoni You phaa. will say, "Why are you But going?" babinguye phaa naye bezawubheka phaa. Was them who are in that position of the president, they will go Yapolitika there. qha, ufuna ingqondo You are yethu zibe just shushu. being a politic, you just want our brains to be hot. Nawe ubuzawuya phaa. You would also go there. Ubuzawuya phaa. You would also go there. Bendisithi naye I was naye saying, naye bezawuya even phaa. the one is there. Nabani na ucinga uba Anyone yena who thinks uhlakaniphile, that they are ndabe intelligent, ndingazoya I ngapho. was not gonna No, go there. uyaxoka, No, ibabinguye they are lying. ophetheyo. If it was the one who was the president, Ebezawuya phaa. they would go there. Ebezawuya phaa. They would go there. Nawe ke xa unojonga, okay. If you can also Asikhulumeni kwilife yenyama. Let's begin the life of the physical. Masithukeni kwilife In yenyama. the life of the physical. Unganganegotiate njani? How can you Xa not ubona into negotiate? yobana thousands When you see abantu the thousands of people zizawuphelelwa ngumsebenzi will ngenxa lose their yepolitiki job yalo. because of the politics of this person. So go there, just negotiate Go nje. there and just negotiate. Ehe. Because abantu baphela Because imisebenzi people are about to lose their job. ngenxa ba lo qonda ayifunayo. The one. So let me the sit one- down kunye nawe. So Let's let me sit talk. down with you, Mustard. Politiki ke leyo. That's politics. Umdlalo. Just playful. So jonga ngaphakathi. So look inside. Izinto eziyinyani Things that are true zezi zikuwe are ngaphakathi. the ones that are inside of you. So jonga ngaphandle. Don't look Xelela outside. ukuthi bangajongi ngaphandle. Tell yourself, "I must not look outside." Ingase ndibe nabazalwane I wish I would have abajonga brethren ngaphakathi. who are looking inside Ungajongi of them. abanye abantu, yo And not obani look at other people. obani base-TV. Oh, Oh, these people are you on TV. akangcono kunam. Oh, they're You so better than me. uthi ufake ufuna uba And nguye. then you fake and want to be Kanti like yeyona them. nto enkulu ikuwe Whereas the ngaphakathi. greatest thing is in you Yeyona inside. nto enkulu. The greatest thing ever. Kukhona abantu ongababona behayi There are people kunawe. you could see are higher But the than moment you. kuvutshwa le nto ikuwe Moment this thing that is ngaphakathi, in you has been developed. bayabona wena inguwo hayi They will see ngomso. you being Babona higher babona than them. ah And see no that oyena mntu ebefana bolapha the nguwe. person who's supposed to be here Mna in this mna mna position. ndize nje I apha. just came here. Ezona nto zinkulu Great things zingaphakathi kwethu. Xelela wena. inside of us. Tell yourself. Let's go. Masijambele kuJohn chapter number 4. Let's go to the book of John chapter 4. Ngenxa yesikhathi. Because of